Mwanche omorigereria, na gwakire mbuya mono ase engencho y'okoenderera gosanga amo naintwe, na koenderera kwemanyia ase aria gase nigo gokorekana korwa ase chingongo inye chi'ense, anene mono korwa ase ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira. Inche ase amarieta ane nigo nkorokwa Nyabuto Dennis, gose nabo gwancha ondangeri Kuntu. Ase chibirenge ebi ase chinse echi gantete gokwanera igoro ya siasa egendererete ime ya Kisii County igoro ya impeachment. Impeachment motion eyio gose yabegetwe amo na aba MCA be county ya Kisii korwa ase omo deputy governor korwa ase obisi koreng'ana na allegations babegete. Ntete gokwanera about abarai baito korwa ase ecounty ya Kisii na ecounty ya Nyamira anene mono baria bagasini gokwanera igoro ya impeachment ya omosike Doctor Robert Munda. Twarorire abanto abange bakwanire about the impeachment, abande batebire ng'a omogavana bwa ecounty ya Kisii mosike Paul Simba Arati, nere ochete agakana aba MCA akabatebia bakore ki eke ba impeach omo deputy governor. Ng'anchire nkwanere ring'ana eri iga because erigasi nikoreta riberera ase ecounty ya Kisii, boigo orogongo rwa Gusii, egento naende gegochia koimokia riberera. Gesa tokore amatanga aria ase riberera riarochekaine abanto barenge koiranerania, omo-css omo-CS omosike Machogu, omogavana bwa ecounty ya Kisii, omo-county commissioner bwa ecounty ya Kisii, korwa erio riberera ndituriete, ense nkonya koirana ere nomo. Lakini naende abanasiasa aba, I told you ng'a abanto bakoreta siasa chigocha kogoetana koimoka riberera ase ecounty ya Kisii na abanasiasa. Togakwateba ng'a tiga kera omorai akore ensemo yaye toganye emiaka etano yere. Nario togocha koborania naki sokoro togakwa emiaka etano tokoreti gasi, aye baba okaigwa emiaka etano tokoreti gasi, abananchi tiga bamue. But at this moment ndete gokwanera abarai ba Gusii, kera omorai gokora koreng'ana na ensemo yaye. Aba MCA gokora impeachment gose kobeka impeachment motion ko impeach omo deputy governor omosike Robert Robert Munda sorry, ekero babegete impeachment motion bagabeka signatures igo mbarigereretie oborito bwa allegations chiria babekerete omo deputy governor. Bono iga egento gekobwatia nokogenda bakore debate, bagweti ng'a bamoimbichiri in the in the county assembly giachire ase esenate, bagoteba ng'a mbari kogieti giakwerire araria, giakwerire aria county assembly. So at this moment after signatures titoramanya Whether gekwana county assembly the same MCAs mbache kogi mbache goetia ng'a ebaimbichire omo deputy governor. From there abanto bamochaka ko react, abarai bachake ko react ng'a oh nini, tomanye korora what's the way forward. Lakini ase bono iga, it was Yaani nogotable omotion, omotion ogotable nabo goika in the county assembly aba MCA naende bakane ng'a yaya batebe no ntori koimbicha omo deputy governor oko. But leaders from Kisii county ababunge abange besokire gokwanera egento eke iga. Abange bachakire go blame omogavana goakana aba MCA. Abande bago blame omoga omoga aba MCA ko impeach omo deputy governor gose kobeka impeachment motion. Lakini abanto baminto omosh the debate eye iga yokoimpeach teraikera, teraika assembly teraba debated. Ba MCA mbarakwanera about the allegations, mbarakwanera torore oborito obo iga bwa allegations in the county assembly. But why leaders go comment mapema na koreta riberera about the impeachment motion? Why can't you wait mpaka rituko ria debate in the county assembly baeti torore ng'a baetiri torigererie about those allegations baeteria ko impeach omo deputy governor nchibwate oborito gose nchibwati? I want to to say this, ababunge ba Nyaribari ase omo deputy governor omosike Doctor Robert Monda akorwa, omosike Zairi Janda amo na omosike Doctor Manduku. The statement bakwanete yesterday. about the impeachment, in fact they are very mature, very very mature. Why? This MP from Nyaribari ase omo deputy governor akorwa, mbakwaneti kende gionsi, they said let's wait, tiga toganye firimbi buna bono omosike Doctor Ro Ro Manduku atebete ng'a tiga toganye abanto baminto ba Keroka, abanto baminto ba Nyaribari, timokora maandamano, timoimokia riororocho, timokora kende gionsi, tiga ngo toraraganya because omosike Doctor Manduku I came to realize ng'a aye nomonto nobwate some knowledge. Ekero ogotebia abanto tiga baraganye torarore ng'a from the county assembly inki bakoagree ninki bagoeta about the Doctor Munda the deputy governor from there momanye go take the reaction buna abanyaribari that's well and good as the Nyaribari MPs. Buya sana, noche kwe gwategera baka bweka kwaigure. After aba MCA baetire impeachment omo governor gose omo deputy governor because egasi ya aba MCA nokorosia amachiko in the county assembly, nokobe ko ko oversight omo governor, naba na impeachment ebi bionsi, kora amagenderero, those their work. As the part of okay impeachment is part of the work of the MCAs in, in this country any county MCAs they can impeach the governor they can impeach the deputy governor nabo bakorusia omogavana ofisi gose omo deputy governor eye ne egasi yabo so when aba MCA ekero bagokora egasi yabo let's wait bakore egasi yabo koreng'ana ne richiko. Abanto abange babeire bago blame ng'a aba MCA mbari gokora egasi yabo. Now those MCAs they are doing their work. Bae time bakore egasi yabo buna aba MCA. Buna babekire impeachment motion, that's not the final. Nabaete in the county assembly ng'a bamoimbichire. Buna abanto buna some leaders batebire ng'a aba MCA bakanetwe na omogavana, baende baimbiche omo deputy governor, Omogavana of course ere na konya oakonye, buna mogoteba, konye oakanete aba MCA bakaimbichete the deputy governor. Hii kitu nkwana kere ase senate, the senate ita itasikiza etegerere allegations echi nchibwate oborito. Allegation number one, oborito bong'ana naki ebwate gocha ase omodeputy governor komoa impeach. Allegation number two, naki ebwate oborito bong'ana naki. Allegation number three, mpaka allegation eria omoerio, bamanya korigereria, bagogo debate bagokora, baaka chikura, bateba, baria bagoteba yes toimpeache omo deputy governor Kisii county, aka chikura igaa, aka chikura. Na baria motari goka motari gwancherana, bonsi. So, Baka yes or no. Yes, bakoba abange, baimbiche omo deputy governor gose omogavana. No, bakoba abange, bakana omo deputy governor gose omogavana tari koba impeached. That is the final. So, abarai ba Gusii, titotumeka impeachment motion gose debate ya county assembly ya Kisii koreta chisegi gochaka gokwana oo oyo tarakora gasi, oyo tarakora gasi, let's wait either aba MCA aba bagokorana na iga abwo nkwana bare ensemo eyende, na egasi yabo bare, tiga toba ntobabekera pressure, titoimokia riberera. Intwe timotegerere, by the way, ababunge barwe outside Nyaribari, aya naro bakwanete. Ntomanyete ng'aki tokogionchorani monda tari gochia ande by the way. Ase taiyo agochia, mokure igoro baka nse, moegwe mia tano, moegwe emilioni, mogekore korwa Nairobi, monda tari gochia ande. Genda motebie ma Arati abagese chibesa chisane, chiike emilioni mbiri, lakini monda tari gochia ande. Mokomorusia bosongo ase taiyo mokomoira beyond that unless basacha mbaiboire gusii, monda tari gochia ande. Haki ya Mungu natianire, monto tari gochia ande, inche nabateebie. Ebwenerete koba egasi ye county. So we tell the governor, tiga ebinto ebi bionsi, ebinto ebi bionsi no ebipindi bosa. Korera abagusii baito egasi, korera abagusii egasi. Ebinto ebi okonya koboka korwa mambia, egasi yao nokorama ekorama epresident, tori gokora kende. Egasi yao nokorama abachumbe, aye toigwanaini na kera omonto. Toigwanaini na gavana, toigwanaini na senator, toigwanaini na deputy governor, toigwanaini na women rep, toigwanaini na abachumbe, toigwanaini na some of the MCAs, toigwanaini nonye na abakori egasi bao. In my constituency as we speak, Kitutu Chache North, kwabutire e CEC ya trade omosike Ndemo, nere ogokonyete ecampaign agatigana na Manson Oyongo Nyamweya aka agachoroka asore at the last minute. Bono iga omo chief officer okorokwa Atege kwamobutire egasi. Bono iga as we speak, omoiseke nare okorokwa Bina, she is a medical doctor, omonto osomete miaka sita, omonto osomete gokobua, nimaete gavana tancheti banto basomete, ayio aro nimaete tancheti banto, tancheti banto bang'aini, anchete abanto, abanto bare estyle gete iga. Omo omo omoiseke buna oyo Bina, she is a medical doctor. Ng'a bono omorangerie disciplinary action ewiki egocha ase eng'encho naende tiga mborie, omonto oyo omogabana ritang'ani egento akorete omosike oyo okorokwa Bina akamosuspend, bono amanye komorangeria disciplinary action. What is the procedure? Tiga motebie ase eng'encho tachieti sukuru, eprocedure neye, okorangeria omonto for disciplinary kwamanya gokora ki? Kwamanya komoira suspension. Tokoira omonto suspension omanye komorangeria kwa disciplinary action, that is reverse psychology. Oyio na omonto otamaeti egento agokora. Egento ndatebie abagusii baminto, ecounty eye ya Bosongo etwaete omonto otachieti esukuru, otamaeti nki agokora, naende amatuko aye aisire goika omoerio. Because ebinto biria bia ebipindi bono yaikire engako, ase taiyo akogenda korwa iga iga gochia motwe ase taiyo akogenda. Naende ntagete gotebia abananchi, mbuya momanye omogabana oyo twachorete. Egasi yaye nogoaka esiasa na korera, onde taiyo na onde taiyo ense eye okorera buna buna simba. Simba agocha agoaka oroe amanye goonchoka narere arere arere, okage ne nere oakire, naende nere ogoakire. Atige amang'ana ya okorera. Akorere abananchi egasi naende atige ebipindi. Simple as that. Mbuya mono sana abanto ba. Ingosaba ababunge motegerere, mobunge tegerera Allegations chionsi pi chiokoimokia ng'a baakanirwe, bakorire ki, takoimoka riberera koreta chisegi, koreta ebinto binde bitaiyo, goetera ase impeachment motion. Nasabire ababunge totegerere buna aba mogokwana ng'a omogavana agakana, agakora ki, tarakora ki, tiga toganye because at the final answer Buna ogokwana korwa aria, omogavana nere ngocha arakwane korwa, twachakire koimokia riberera ri'ororocho ase ecounty ya Kisii. And by the way, we expect gose we we only expected ababunge korwa Nyaribari boka ba respond because oyo na omonto obo, omwana obo, bakogambera, nere okobagambera korwa Nyaribari, ba bakwanere abanto ba Nyaribari. And 100% the message korwa ase ababunge ba Nyaribari ere very excellent gocha ase abanyaribari na abanto ba ecounty ya Kisii. Outside MPs bakorwa Nyaribari, stop allegations, stop koimokia chisegi, stop koimokia crisis, tegerera as an MP. Ababunge ba Nyaribari batete they are going to give the way forward. So abakorwa outside Nyaribari totegerere to ntorete segi ase ecounty ya Kisii goetera the impeachment motion. Otherwise etari gasi ya omobunge impeachment ya omo deputy governor that's not the work of the MP. That is not the work of the MP gochi gotetea gose kwegerera gotetea gose kwegerera omo deputy governor bwe ecounty ya Kisii gose omogavana ekero akoreirwe impeachment. Etari gasi ya mo MP yaani tosikaini iga abwo pi, tosikaini pi, yaani ati nonya ogochiokerera. Don't aba MP baito we don't let us not use this impeachment motion koreta crisis, ko raise temperatures, political temperatures ase ecounty ya Kisii. Let's look how can we this impeachment motion yaretirwe, how can we look toteme go balance from this side and this side to either gosira impeachment motion eria yaani koreta omorembe naki Konya omonto gete gochora, let's give that person 5 years yere. Yaani kori ko the solution chiogotema go balance the situation not to raise the crisis ase ecounty ya Kisii, koimokia riberera kera chingaki banya goteba ecounty ya Kisii chisegi. Yaani nonya chicounty chinde chikumete ecounty ya Kisii. Chisegi chioka chioka korwa mambia akamana goba. Why? Because of leaders. Buna bono ababunge aba motosikaini ase impeachment, why are you more concerned about the impeachment koimokia crisis, koimokia temperatures, koimokia chisegi? Why can't we stay away and give the, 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 the right procedure ko take place? Yeah? Tari bobe gokwana. Konyaniria, bono iga ngwe we are, we are going to expect abanto bachake ko respond gocha ababunge baria batebete ng'a nkorera tore ase goikera because bono ngochaka bare ko react korwa iga abwo chisegi ngochaka chire, korwa iga abwo abanto nkogenda bare amatanga bachake koiranerania oh baria bagakwana ng'a nkorera tore, na intwe bono twatebire nkorera tore. Naye naende mambia ende nabagende bakwane, Nkorera tore, hoo, morakora kende, na abande batebe, Naye gokwana, torakora kende. Bono koruga abwo chisegi chioka chioka korwa ase abarai. Stay away from impeachment, takobeka chisegi ororo. Give aba MCA and the Senate humble time. Bato batwete the, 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 the weight of the allegations whether they are through or not. So stay away ababunge stay away stay away yaani to mobunge togo togochi goaka kura ng'a no impeachment gose yes impeach gose impeach omogavana gose to impeach omogavana yaani iga abwo yaani oh ng'a omwananchi o kawaida otegererete buna intwe totegererete stay away stay away totige kobeka chisegi goetera impeachment motion. Egento kiamoerio ngokwana neke. Esenate and the county assembly yoka nere eancheire gwancherana goetia ng'a toimpeachire omogavana gose omodeputy governor. Aa otherwise aba bande bonsi abanasiasa abande bonsi na toche tonya gokwana kore tori mo MCA gose mo senator nothing can happen. My final word to the governor of Kisii county omosike Simba Arati. Aye buna omogavana, amang'ana ngochicha are, either batebe nwakanete aba MCA gose twakaneti, yaani for the ase eng'encho yokoreta omorembe, koreta omorembe ase ecounty ya Kisii, nakore request buna omogavana bwa ecounty ya Kisii. Don't respond to any allegations against you gochia koreng'ana na impeachment motion ya omo deputy governor gose omokonyi ogo oyio egendererete. Aye buna omogavana don't respond, don't act, don't say anything, wait, tegerera. Kanya county assembly etebe yaetiri gose teraeti, ganya senate eeti gose teeti, obogima bogenderere. If you respond allegations korwa ase abarai bande bonsi right now, they are going to kobeka riberera rinya kogenderera, ne chisegi chinya kogenderera because the way gokorespond. The other party nkogenderere nere ase erespond, amatanga erespond, naye ogende somewhere enyangi amatanga orespond, eko raise crisis crisis temperatures chiko raise ase ecounty ya Kisii. Nagosaba buna omogavana bwa ecounty ya Kisii, don't say anything, don't respond anything, any allegation egocha gocha asore koreng'ana na impeachment, aye kora egasi yago suna omonwe. Erinde toeneki ng'a omorembe ngocha ore Gusii amo ne county ya Kisii. Na moraai onde bwensi otagete gochia kokwanera amang'ana impeachment, so nomonwa ogo tiga toe county assembly humble time torere ng'a ngoeti bare richiki ngoeti bare ko komoga komoimpeach omogava omodeputy governor. Ase eng'encho toise ko react bono iga, mambia ase ecounty assembly eisaranse, teetia koimpeach omogavana, eyierie egento ekio. Already kwarakwane amang'ana iga iga amaange agosaria omorembe. Morai onde bwensi tegerera, cool, keep quiet. Tiga toganye the final answer from the senate and the county assembly. Otherwise, netorarete omorembe ase ecounty ya Kisii. Abanto ba Gusii, chisegi, konya barai bare Gusii, mono mono aba MP, abajumbe ba Gusii na omogavana, konya mbare gochia goisaransa bategerere mbakwane kende gionsi koiranerania, chisegi nabo chigochia kogenderera. Ecounty ya Kisii tiga toigwe amariogi ya yaba yaba MCA, either omo MCA kare opposition gose kare ase eserekari ya ecounty ya Kisii, tiga toigwe amariogi ya aba MCA korwa ecounty ya Kisii, tiga toigwe amariogi ya aba MCA bagokwanera gose bakokwana against omogavana, oka. Omojumbe korwa ecounty ya Kisii tiga toigwe eriogi ria omojumbe kagokwana igoro ye constituency yaye gose igoro ya omopresident William Ruto because iga abwo noo richiko rikwete okore egasi. Otherwise chisegi echi chikonya koba ororo rora buna rora ase chikorwa nase abarai. And otherwise tiga ntebe iga, abarai aba iga bare emiaka emeke. Korwa ecounty ya Kisii, nintwe togasaine koreta riororocho rie chisegi na koreta amaberera ya siasa ase ecounty ya Kisii. In fact, tiga example, kiabaga abagaka abarai ba abagaka, morore ng'a mbabwate bura buru. Na kende gionsi kiapenire ecounty ya Kisii, chisegi echi chiabeire, abagaka aba iga, babeire involved ase obo chisegi echi chiabeire, either ababunge, gose aba MCA. Ndete nkoira example, kia omo MCA oyomo omogaka, okorokwa Ombachi, omo MCA Marani. Kwamororire gasegi kande gonsi, gose kagokwanera siasa ende yonsi korwa ecounty ya Kisii, because na omo MCA ochorire, lakini nare omogaka. Torategerera kagokwana kende gionsi, tori komanya ase aberete. Tiga nkwere ase omo MP, omo MP obobasi, omogaka oria, toramoigwe kagokwana ande onsi. Omogaka obonchari, omo MP korwa bonchari. Oria nomogaka tari mosae, kwamoigure kago kakoimokia gasegi kande gonsi igoro ya ebinto bigendererete korwa ecounty ya Kisii, toraigwa mh, ng'we naende ngokoira, tell me one constituency nkoira ororo, just rigereria abagaka aba bare bare aigaa eh, omokonyi bwa omogavana, omosike Doctor Robert Munda, look at him, omogaka omotoereru, omorisia eh, taraigoka korespond yaani anything, yaani bosa igi yah tora lakini abasae aba bare abarai, mara ooh, nkorora tore, nkorora tore eh, nkorora tore eh, tutaona, naende ore omo MP. Aye tori gosakania ne county, tori yaani there's hakuna kazi, kasi yabo teiyo ere constituency and the national government. Work on your constituency and the national government, oversight the president and in your constituency. Tiga nkwane ekegusii, mobunge aba bakonya koreta riberera ase ecounty ya Kisii, kora egasi ase econstituency yago, naende tebia omorai bwense oversight the president. Toganye 5 years chiere, tomoche gotebia abanto ba county ya Kisii, omogavana orenge oo, omose omo MCA orenge ororo, omo deputy governor orenge ororo, mbakoreti gasi, omo women rep orenge ororo, takoreti gasi, bono mobachora akera nyarebe ekura. Right now, give humble time. Twanya toimokie chisegi, chi egasi yasinya gokorekana. We are raising the temperatures, let's give time for development. I expect omo MP onde bwensi korwa econstituency atebe epara ye ecounty nyarosetigwe iga iga, lakini tere osiri yaani erosiri premature, eye ero yaya, aka eriogi konya epara terosiri into an extent. Lakini 100% give the MCAs ample time bakore egasi. Konya mbakora egasi 5 years goika chiere, miaka etano teri teri koba hamsini, na etano, bono iga noyomo na enusu, 2027 is around the corner. Totige temperatures give ample time. Inche nkorokwa Nyabuto Dennis, gose gwanchwa na Ngeri Kuntu, tiga tororane ase chingaki chinde, bye bye.